Рухстауӕн куыстӕн сывӕллӕттӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыимӕ ацы ном кад ӕмӕ радимӕ чи хӕссы, уыдон гыццыл не сты, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр ис се хсӕн. Фотографии Героя Советского Союза, также его фотографии и личные вещи. На кителе это дубликат настоящей звезды Героя Советского Союза. Уыимӕ ма сырхӕфсӕддонты дзауматӕ, танктӕ, хӕдтӕхджыты хуызтӕ, хӕстон къамтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕрмӕг. Скъолайы ӕфсӕддон намысы музейы фенӕн ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы ӕвдисӕнтӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 200 экспонаты. Ребята с маленьких Скъоладзаутӕ цыбыр скъуыддзӕгтӕй сӕмбырд кодтой танктӕ. Картӕтӕм лӕмбынӕг кастысты, биноныгӕй хъуыды кодтой алы хъуыддагыл дӕр. Аудиофыстыты фехъусӕн ис хӕсты цауты тыххӕй. Музейы экспонаттӕ ӕмбырд кодтой 10 азы. Хъуыддагыл бацархайдтой куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ скъолайы рауагъдонтӕ. Музей саразыны хъӕппӕрис разынд истори ӕмӕ ӕхсӕнад-зонынады ахуыргӕнӕг Цӕлыккаты Иринӕмӕ. Идея создания музея – это Музей саразыны фӕндыл архайдтой ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Хъуыддаг нӕ къухы бафтыд 2012 азы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 85-ӕм азы бонмӕ. Уӕдӕй абонмӕ сарӕзтам 11 экскурсийы. Кӕстӕртӕн бацӕттӕ кодтам Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст фараст мадзалы. Уазӕгуаты нӕм-иу ӕрбацыдысты ветерантӕ, сӕ бинонтӕ, суанг ма нӕм уыд Советон Цӕдисы хъӕбатыр Дзусы фырты хъӕбулы хъӕбул дӕр. Йӕ уарзон дӕсныйадӕн Цӕлыккаты Иринӕ снывонд кодта 30 азӕй фылдӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын истори бауарзын кодта йӕ фыд Тукаты Махарбег. Уый хӕсты рӕстӕг куыста танктӕ уадзыны заводы. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста историйы ӕвирхъау замантӕ, куыд граждайнаг, афтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ. В молодости, когда передо мной стоял вопрос. Ӕрыгон ма куы уыдтӕн, уӕд мӕм сӕвзӕрд фарста, фидӕны мӕ цард цавӕр дӕсныйадимӕ сбӕттон, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд истори, ӕхсӕнад-зонынад. Уарзын ӕхсӕнад-зонынады цы цаутӕ ӕвдыст цӕуынц, уыдонӕн сӕ тӕккӕ тӕмӕны уӕвын. Уарзын сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнын. Историйы сӕвзӕр ахӕм фарстатӕ дӕр сӕ фӕдыл хи хъуыды зӕгъын ӕмӕ аргъ скӕнын кӕмӕн вӕййы. Ацы предметтӕ сывӕллӕттӕм кӕсынц цымыдисаг ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ баиу кӕнын. Историйы уроктӕ тынг уарзынц скъоладзаутӕ, разӕнгардӕй сӕм цӕуынц. Ахуыртӕ вӕййынц лекциты хуызы. Уӕдӕ уроктӕм уазджытӕ дӕр арӕх ӕрбахонынц. Иринӕ бирӕ азты дӕргъы кӕй кусы, уымӕ гӕсгӕ йӕ къухы бафтыд сӕрмагондӕй хи методикӕ сфидар кӕнын. Стараюсь материал давать. Архайын ӕрмӕджытӕ лекцийы хуызы раттыныл, уый фӕстӕ сыл бакусӕм, уымӕн ӕмӕ сӕ параграфтӕм гӕсгӕ куы взарӕм, уӕд сыл фылдӕр рӕстӕг цӕуы. Сывӕллон дӕр куы дзура ӕмӕ ӕз дӕр, уӕд урок тагъддӕр фӕвӕййы ӕмӕ фаг ӕрмӕг лӕвӕрд не рцӕуы. Уымӕ гӕсгӕ ахуыртӕ цӕуынц лекцийы хуызы. Уый фӕстӕ ма ӕрмӕгыл хӕдзары бакусынц. Дарддӕр ссарӕм цавӕрдӕр документалон аивадон кинонывты фрагменттӕ. Ис нӕм уымӕн сӕрмагонд аппаратурӕ дӕр. Фӕстӕдӕр та ӕрмӕгыл бакусӕм практикон ахуырты рӕстӕг. Алы урокмӕ дӕр сфӕлдыстадон цӕстӕнгас кӕй дары, уымӕ гӕсгӕ дзы тынг фӕбузныг сты йе скъоладзаутӕ. Уӕдӕ не мкусджыты дӕр стыр аргъ кӕнынц. Цӕлыккаты Иринӕйӕн йӕ удуӕлдай куыст бирӕтӕн у фӕзминаг. Учителем надо родиться. Ахуыргӕнӕджы миниуджытӕ Иринӕйӕн йӕ туджы сты. Рухстауджыты хуыздӕрты хыгъды ис, архайы сывӕллӕтты хъомыладыл дӕр. Ӕз ацы ахуыргӕнӕгӕй тынг фӕбузныг дӕн, йӕ куыстмӕ дары аивадон цӕстӕнгас, йӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы, стыр патриотон хъомыладон куыст кӕны сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджыты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны ис ӕрмӕстдӕр иу иртасджыты сывӕллӕтты къорд «Наследие», зӕгъгӕ, йӕ разамонӕг у нӕ ахуыргӕнӕг. Ӕппынӕдзух сывӕллӕтты уӕлхъус уӕвын, ӕвӕллайгӕ сӕ ӕфтауын зонындзинӕдтыл, уыимӕ ӕгӕрон уарзтӕй уарзын равзӕрст дӕсныйад. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕй нывӕзт у Цӕлыккаты Иринӕйы фӕллойадон амонд. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.